شيخ عبد الله كلام طيب والشيخ محمد كشف الأنور بن حجي إسماعيل وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا وإخواننا المسلمين والمسلمات أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى كل من هو بسر صالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب يكتب وبدى الآمنين ودر الجاهلين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه di antara sifat yang wajib bagi zat Allah Ta'ala dan kita wajib membenarkannya yaitu basar. Artinya melihat, maka mustahil buta. Dalilnya firman Allah Ta'ala wallahu basirun bima ta'malun. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tiada lagi memperbuat maksiat sebab Tuhannya yaitu Allah amat melihat akan segala perbuatan-perbuatannya adanya jua. Sesudah orang Islam balik berakal bini-bini laki-laki meyakinkan Allah bersifat basar dengan dalilnya wallahu bima ta'malun supaya sempurna ma'rifatnya di sifat basar itu hampir mengerja segala maksiat karena malu dan sifat kalihatan oleh Tuhannya. Maksud kalihatan Tuhan dibalasnya sama lawan kadangaran Tuhan dibalasnya juga. Matinya di dalam tafsir Jalalain itu apabila ada masalah Tuhan melihat mendengar lalu aja sambungannya fayujazihim, artinya Allah membalas. Bukan hanya mengetahui aja, bukan hanya mendengar aja, bukan hanya melihat aja, maksudnya membalas. Jadi kalau perbuatan yang maksiat masih dikerja walaupun satu, baik maksiat yang di dalam hati yang saling banyakkan maupun maksiat yang di anggota luar yang kurang banyaknya. Sedangkan maksiat luar yang sedikit saja sudah banyak yang pada tahu lalu terlanggar, apalagi maksiat dalam hati yang beberapa lipat ganda banyaknya dari maksiat yang di luar, makinnya banyak yang jahil. Lalu dikira itu bukan maksiat, padahal maksiat. Jadi sadar orang itu meninggalkan akan maksiat didasari karena Tuhannya bersifat mengetahui, mendengari dan melihati. Atas dasar tiga sifat ini dia takut kepada Allah mengerjakan dosa tadi. Namanya imtithal. Karena meninggalkan maksiat karena habis duit. Bukan meninggal maksiat karena takut penjara.
bukan meninggalkan maksiat karena jabatan dicopot orang. Ada kalau manusianya kayak itu, amun aku KKN diampiri orangnya. Jadi dasarnya meninggalkan korupsi itu karena takut jabatan dipacul orang, bukan karena Allah, bukan karena Tuhan yang mengetahui, Tuhan melihat dan mendengar, maka percuma pekerjaan itu. Nang ada artinya dasarnya lillahi ta'ala. Macam apa hendak lillahi ta'ala? Lamun sifat 20 limbahanu ingat, limbahanu pada ingat. Lamun sudah diguyang sifat 20 siang malam, hampir mengguyang sifat 20 siang dan malam, insya Allah Bapak pas. Wujud apabila diguyang, kada mau lupa lagi lawan Tuhan. Qidam apabila diguyang, kada sakit lagi hati karena syukur. Bahwa kalau diguyang terus, diingatakan terus, maka besangu mati. Sebab nang Bapa Tuhan kita cagarnya hancur mati, basangu sangu hancur. Kurang hendak pensiun gini, mencari gawian supaya waktu pensiun jangan susah. Padahal belum tentu waktunya sampai umurnya ke pensiun situ. Masih NPP kan harusnya? NPP. Artinya hendak pensiun itu sudah menyiapkan persiapan pada hulu. Ada gampangan supaya bisi sekurang-kurangnya 2 buah. Mintu apa sih? Ini sekda sekretaris gubernur. Kan kijang pesan hari Ahad kena mengaji. Disiapkan bakawan lawan wali kota kan. Dimapa supaya isi motor sebuah sorong tukang. Padahal umur belum tentu sampai ke masa pensiun. Nah, kalau mati itu banyak terjadi mendadak. Apalagi Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang sahih, di akhir zaman, hendak tahu akhir zaman tahulah. Nabinya kan dulu nabi apa? Nabi Muhammad, nabi akhir zaman. Jadi berarti mulai nabi udah akhir zaman karena berapa nabi wafat sudah tahunnya? Lawas salah. Nah, jadi kita ini berada di akhir sama sekali sudah. Ya umpamanya waktu sekarang sudah waktu pukul 6 sudah. Tinggal lagi 15 menit maghrib. Kada lawas lagi ada kemungkinan perang nuklir yang disebutkan adalah perang dunia ketiga, garis mereng boleh jadi kiamat. Nah, masing-masingnya sudah bisi benda mencegar diulah nuklir. Nah, baikkan supaya harat kurang sombong takabur. Nang lain kada boleh bisi nuklir, inya aja nang bisi rudal saling banyakan. Siapa? Yahudi, Amerika. Kalau inya bisi rudal macam-macam ramai aja.
bikin kada bari menagur bah sudah Korea lawan si Saddam Hussein lo hamok padina ya rupanya saka anak tinya aja nang bisi nang lain kada boleh ada nang lain bisi karena kalau balawan lawan tinya nya takutan muha babanaran dasar kafir babanaran kafir nang kana ingat nalo kita doakan saban malam mudahan musnah orang-orang yang memusuhi Islam itu musnah nyaman pada bisi musuh daripada ada pada gampangan bisi musuh beganangan musiah tapi namun musuhnya sudah musnah ada apa-apa lagi ya tinggal bersyukur lagi kayak Indonesia merdeka kalau bersyukur benar ya lagi pada lamun bas merdeka masing-masing berebut kursi kurang bersyukur lawan Tuhan menghendak duduk di kursi belakang ada kursi yang buruk ada umur benar kita sudah ulang ke marabutakan dunia sampai rugiakan orang banyak Banang tapal itu tapal situ, tapal sini, tapal sini itu ngarannya kenceng bungkas betapal la'anallahu rasya wal murtasyid Allah melaknat mengutuk sinang manapal dan nang manarima tapalan apalagi tapalan itu dialih ngarannya ditasniahi ngaran tapalan itu hibah ngaran sogok itu sodakoh sunnah obah-obahnya jadi manusia nang bunga mendengar hibah boleh aja mendengar sedekah sunat banyak menggawi jangankan dipadahkan sunat makruh aja kada namun sogok apa itu hukumnya haram tadinya ada sunat-sunat apa masih bungul kan mengadakan ada nam hibah suratnya surat hibah padahal korupsi timbul sudah di akhir zaman nang kaya itu nang selamat orang nang diberi Tuhan ilmu manfaat itu aja biar keturunan siapa biar bini-bini biar anak-anak lamun ada ilmu nang manfaat inya mencegah daripada perbuatan nang maksiat itu seperti yakin Tuhan bersifat ilmu dan bersifat sama dan bersifat basar ilmu takut mengerja maksiat karena ketahuan Tuhan sama takut bapander nang haram karena kadang-kadang Tuhan ini bapander nang dusta dianggap di Quran 30 juz di atas kepala demi Allah saya bersumpah ya bahwa saya akan melaksanakan jabatan saya sebagaimana yang dimaksudkan oleh rakyat umpamanya yaitu bersungguh-sungguh mensejahterakan rakyat walaupun saya susah dan tidak akan menerima tapal sogok dan lain-lainnya berupa apapun dan siapapun lamun sedikit anak halus segini apalagi mahasiswa sudah tahu bahar gawiannya neraka itu karena anak yang ke sekolah itu tahu apalagi mahasiswa dasar pada pemalu pada penyupan saban bulan saparanakan
diongkosi rakyat. Kenapa sombong? Ingatakan nang ada ini nang mengirimi pajak saben bulan jadi seorang kawa makan minum sarumahan. Mungkin pina maaf aja kayaknya ampun satrat. Mengatakan kalau seorang tadi baru makan ini orang tak dapat karena memberi makan ini bahas ada pemangkat muha subhanallah nahap sarumahan madakan benar supaya jangan sampai kada ingat di diri itu supaya sepaneng tadi turunakan menyekat tinggian mana kan keapian ya enak. Berjanji kalau semalam kitab ini Yasidin pertama menyuruh kita berterima kasih kepada Tuhan. Hasil Tuhan melengkapi segala nikmat. Maksudnya kenyamanan. Siapa pandai bersyukur, maka Tuhan melengkapkan segala nikmat kepada orang itu. Karena anak halus bini-bini pulang pandai menyukur nikmat Tuhan, lengkap nikmat lawan si anak itu. Kurang Tuhan, akhirnya lihat anak kada menyukuri nikmat Tuhan, sangsara hidupnya. Beda antara orang syukur dengan kafir nikmat. Beda. Apalagi nang rumah sudah bisi, kendaraan bisi, bini bisi, anak bisi, haji sudah. Ya tak ada bersyukur lawan Tuhan. Tang pina kalupa saja, tang pina kuling-kuling kepala aja, tang pina cecerecet montong aja. Jadi ujar nang bisi rumah sewaan, ujar nang bisi beca sewaan, bingung aja mikirkan susuan itu. Ada kita beca menyewa Mbah Nuhanu Rabah, paling-paling kita ini kawan menukar lapar. Nang banyak berujung, nang berjual lapat. Sebab lapat itu kan 3 lipat. Jadi ujungannya 2. Betul. Menurang berjual ulin, banyak lagi ujung-ujungnya. Kira-kira. Nah. Kada boleh menggundul hutan. Rupanya hutan itu ada juga istilah menggutulah. Jadi kada boleh, jadi biarkan hutan itu gondrong. Jangan digundul-gundul. Tapi masih aja lagi ada. Bahano 11 buah. Napa itu namanya? Motor nenggana atau apa? Terak membawa ulin kan ada rupanya lagi-lagi nang menggundul hutan nang jadi lulus. Kenapa? Karena itu jagaan lengah, tapi nang ianya kerjasama. Ada kanang sare kita keluar rahim. Sebab Tuhan menolong nang bujur, kada mau pang Tuhan menolong nang bengkok. Kajua-jua sedang ada narkoba
Lamun ada, apalagi ini kan pinai benang perjalanan karing. Ganja, lamun ada, kumpulkan semunyaannya sebagai tanda bukti sekibitin cukup. Banam langsung jadi habis. Amun diambil bukti sedikit, sisanya disimpan. Nah, cagarnya bocor karena disimpan. Jadi bandar katanya tukang sultan itu membagi pulang ke lain. Atau tahu mah. Nang bisi 1 kilo 2 kilo tadi, batasnya buntus karena telur. Nang mengumpulkan beberapa kilo ini, berbagi kemana-mana umpamalah. Kawat ulang haji ganja. Langsung aja habis saat. Ada yang kedapatan minuman keras, olehan semotor, langsung digiring, loncat habis. Jangan ada 2 butir aja digiring, mang sisanya kasan tulak haji. Haji apa namanya? Haji Butao. Merasa bujur dah pender orang baturut, namun nang bapandang nang bujur ini disariki ngarannya sombong. Urang nang sombong itu mati kafir. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Takabur itu kada menerima nang bujur karena ditulis Tuhan kafir. Jadi tiap-tiap orang menang takabur, ya kan? Tandanya kada mau menerima nang bujur. Tiap-tiap nang kada terima nang bujur, maka orang itu kafir di dalam ilmu Tuhan. Maka natijahnya setiap orang sombong maka matinya kafir. Dalil aba wastakbara. Kenapa? Wa kana fi ilmillah minal kafirin. Menurut tafsir Jalalain. Jadi siapa aja apabila salah, ada yang menuduhakan, wajib tawadhu menurut. Jangan dipikirkan lima fajar kita pikirkan guru itu. Nang pina membuka rahasia kita. Di mapa kita pikirkan supaya diugar saja. Nah, itu diugar apa pulang. Gampang aja mau ugar itu undang si Den. Bawa ke Istanbul, sampai ke sana pada Nur apa angkasan senor, banyak kasana pada angkasan senor, guru turun, buang ke sungai, ranai. Jadi bini guru menghadangi, mudahan Abah Ikam datang membawakan telepon atau membawakan duriannya, musim durian tuan guru rajin saruan buliknya membawa. Mudahan Abah Ikam membawakan jagung. Tuntung saruan sekalinya, setahun kada akan lagi di mana abahnya. Napa lamun nang bungkas harus. Kisahnya mengundang padahal mati. Ini terjadi pada zaman Rasulullah SAW. Maka orang di Yaman meminta kepada Rasulullah SAW. Bukan di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Minta kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq guru nang mengajari Quran 20 ribu.
Sayyidina Abu Bakar Siddiq mencariakan pakoleh 26 hafaz Quran nang fasih bacaan dikirim ke Yaman 20. Begitu sampai di Yaman bukan dijadikan guru tapi dibunuh semuanya ke-20-nya. Maka disitulah berpikir Sayyidina Utsman bin Affan menulis Al-Quran tadi, menyusun. Terjadilah sebagaimana yang ada ini, Fatihah, kemudian surah apa? Baqarah, kemudian surah Al-Imran. Nah itulah terus itu asalnya pada ditulis-tulis disusun-susun gara-gara 20 nang dibunuh oleh orang-orang nang kada ketujuh. Nah riwayat ini tetap ada tulisannya kepada musuh-musuh Islam dilaksanakannya. Jadi hanya di bawahnya berjalan hilang. Dan kisah lagi. Turun menaraja ke masjid jadi imam. Kada ada bapak ngawal. Dan kada bersenjata. Apa akibatnya? Mulai Rasulullah SAW dulu diundang dikiau oleh bini-bini Yahudi. Tengah jalan Nabi berjalan, datang bini-bini, Muhammad, kita ke rumahan yuk, aku hendak memberikan jamuan. Nabi Muhammad di pembela orang menjamu terus datang aja, ayo jalan. Nabi itu dikenal sidin ketujuh memakan batang paha kambing di Banam. Mau kita sate lah tak? Sate kah? Atau sati kah? Sete siti. Dituntunnya Nabi hapun juga bah mengoyai ini sokot tuan guru dituntun bini-bini jam itu juga radar banjir keluar naik makan limbah makan, kunyah. Jibril turun. Ya Muhammad, ya Rasulullah, luak. Bahwasanya daging itu diracuninya oleh si bini-bini tadi. Maka Nabi meluak. Kada sempat makan. Bahasnya ada. Nah itulah Nabi Muhammad SAW wafat. Mun kita memandang sabab akalatni khair. Artinya bakas racun itu. Bakas racun. Matinya sidin kepanasan benar dada. Lalu dianu lawan apa? Kain di kompres lawan kain itu kepanasan. Bakasnya aja racun. Bukan bandanya, bahasnya aja. Nah, riwayat ini ada di dalam catatan musuh kita. Musuh kita merencanakan peracunan. Yang kedua merencanakan pembakaran. Yang ketiga rencana penggeseran ulama-ulama ke dalam penjara. Diulah-ulah kesalahan, dicari-cari kesalahan supaya masuk penjara, diseret ke penjara. Rencana memikirkan rencana, kita baca kitab lagi, ini banyak banget. Di antaranya aja kan.
Baik. Matinya aku sudah menyampaikan kepada orang yang beragama Islam wajib memperjuangkan Islam. Apapun kerjanya dimanapun beradanya. Pegawai yang Islam sahjaku jadi pegawai memperjuangkan Islam. Dunianya. Orang mencari sahjaku berdagang memperjuangkan Islam dengan harta labihannya, artinya ujungan. Orang sekolah apabila berhasil, aku memperjuangkan Islam dengan ilmu yang berhasil. Semuanya bersatu niat. Ujar orang ini apa tak? Ada ngarannya bahasanya apa tak bupati? Orang ini apa ngarannya? Ndak namanya tambah misi. Misinya apa garang misi? Oh, misinya memperjuangkan akan duit asalah memperjuangkan agama, itu misinya. Jadi apabila banyak pegawai-pegawai yang Islam, maka agama Islam itu namanya kada pinggir. Di tengah-tengah mencungkung, saling nyaratan, saling ganalan. Karena semuanya nang sugih dengan duit, nang bapangkat dengan pangkatnya, nang jago dengan kajagawannya, nang ada bisi pangkat, ada bisi duit awalnya, ya nang jago Semarang tah. Kalau mau ulah langgar, nang kemah pajagananya langgar si kepajatuntung. Maka bapak masing-masing memperjuangkan Islam. Mulai bupati, ini ada bupatinya, memberi izin untuk maulah bangunan langgar dan kada kena rai pajak bangunan. Langgar mau dikenakan juga sedang sudah. Rumah Allah Ta'ala dikenakan pajak juga sedang sudah minta. Kemana anda utang. Yang kedua, ini ada juga di belakang agraria. Memberi surat dan menghitung tanahnya mengukur 60 kali 60. Iya kan? Nah itu dari sini ke sini, dari sini ke sini, nah habis sudah itu agraria, izin bangunannya ada. Lah, nang sugihnya, ayo 60 kali 60 berapa meter? Hah? Berapa? Nah kata kawannya, ayo kasih lah mati-matiannya, mati-matikannya berapa? Ya 3.600. Sudah 3.600 meter. Berapa semeternya? Kira-kira berapa ya di sini? Bupati kira-kira di sini berapa ya kira-kira? Harga anggaran pemerintah menanggaran orang kampung tak hendak semiliar dong semeternya. Sebab para pengajian para pelanggar jadi mahal. Jadi kalau abri masuk desa ya kalau itu ikut bekerja. Tuan guru masuk desa mahal tanah punya harga. Berapa ya kira-kira bupati kira-kira ya 100 umpama. Nah 100 kali 6 kali berapa jadinya duitnya? Nah kalau dihitung lagi nah berapa kira-kira banyak kerja lah. Ayo saudara, kurang lebih banyak kerja. Nah, ujar sutuan nang berjual batu bara.
nang menutup semua harga tanahnya sekian. Baiklah. Jadi ujar Tuan Guru, makasih. Tuan gurunya Tuhan sedang ada bagi gila ini nyambat sin itu besar terus. Terima kasih. Pisang babana, ampun amin. Kenapa? Sudah ada tanahnya. Kenapa lagi? Nah, kami nang bumbuhan perikanan, nang bajual iwak-iwakan, iwak paring, iwak gari laut, gari dapur, gari betanam, ya kan? Kami menyiapkan iwaknya dasar tukang begawi. Bah, dia tukang. Kita baiwak makan tayarnya. Mangkat tangan pulang. Kami ujar orang gambang barasnya. Nah ini paham kan? Ini kindairin kuat. Bah ujar tukang. Iya, kita makan baras marina. Siam unus lo marina po. Itu pang jadi siamnya marina. Aku bisa julak unus ada di gambut mati pang sudah. Sekali datanglah betuntun nonton kakak. Julak naik. Aku lawas pada melihat lagi mata aja sih. Ngaran sidin Yunus. Jadi di ngarane julak unus. Sekalinya ada di jambut itu ngarannya siam unus. Nyaman dimasak satu nyaman ada pada papai. Nah, baiklah. Angkat tangan pulang bubuhan kasar. Apa? Ulun siap tukang masaknya. Nah, baiklah. Sambil merasai, nyarajin aku masak coba dulu makan. Merasai itu Pak. Ya. Angkat tangan pulang. Tangan. Bubuhan peternak membari kambing 15 ekor. Bah, ujar tukang, mun kita maulah langgar di situ makan kambing kita. Nah, ujar bubuhan anu pulang makan tangan. Kami tukang karok selong, kami tukang anu kampung Melayu. Kami tukang kampung Keraton, kami tukang kampung Tunggul Putih, Tunggul Irang. Siap ya kerja. Jadi tukang-tukang batu, tukang-tukang kayu, samunyaan begawi. Nah, baikam kaletokan pada-padanya membawa gergaji, tukul, atau macam-macam. Kami pakunya, kami semennya, kami pasirnya. Ujar yang lain pulang, habis pengsurat dari ini. Kami umpat makannya. Handphone kenalan apabila sudah berserungan, aku datang. Ini anggota makannya aja ini. Mun kadang makan di apa? Buruk kambing. Lamun nang kaya ini perjuangan. Ikam membangun langgar saling bonoran itu kan ada kisah. Bahauk bahasa orang. Sini bahauk kah? Hah? Mun bahasa amun teh bahauk itu na perang. Nah, tahu ikam bawanyi. Kisahnya nak menukar apa nah? Nukar madu. Bahauk kita lah. Iya. Soalnya pak madunya ipak penuanya.
Kenapa jadi bawaannya aja lama bau? Samaan pengaran bau kok ada wanginya. Bau mah kita sini lain kalau bau itu sama-sama ya kalau sama-sama sebagai umaraminya. Mendengar kisahnya nih nah, nangaran kesatuan persatuan dijalin oleh TPRI. Sudah luar biasa umat Islam asal mau aja bersatu. Lamun samunyaannya tuan guru nukar tanahnya sidin Sarongonan, nukar alkah sidin Sarongonan, mbari makannya tukang pegawai sidin, mulahkan banyak tukang pegawai di dapur sidin. Ya Allah, jatuan guru ada lagi manusia yang lain. Nah ini nih, jadi setiap ada bangunan di situ nampak hasil daripada tulung batulung situ. Ada gampang, hujan nang sekolah luar negeri pulang. Nah, aku nang maulah kan gambar bangunannya kena 30 buting. Nang mana nang rasa cocok. Jadi nyaman kalau ada mariteknya apa wah, nah arsitek jadi tidak aku ingat teknya aja. Nah itu arsiteknya itu nah agak bagus ya, mang dipandang, ya kan? Jisiko, boko. Napa ujar guru napa? Ulun tak pendek aja. Napa? Ulun nukarakan asinya. Nukarakan asinya dua. Nih. Bakal reja orangnya. Mun didengar suara tak ada berduit binganya lah. Muallim pulang. Ada apa Pak Kacil? Kami menukarkan lampu kayak istananya. Lampu kayak istana. Nyamannya. Ayo ikan. Tang pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa qurabbi wa hajar jauh. Apa kabar? Orang tingkangnya sang semua anak. Ini si mingsang ini menukarkan tikarnya sebukuan itu mingsang aja. Mendilihat orangnya ada betul sekalinya Arab banyak banget. Nah baikkan kada gampangan. Datang pulang mah hijau menguning lengkap lawan peluru. Kiai nih pulang. Lima Pak ada nang masang bom di sini. Menang ada nah entel-entelnya ada. Itu nang keamanan menjagakan keamanannya Allahu Akbar. Waalaikumsalam. Ujian hafal Quran bagus tajwid pulang. Dapat TK pulang, korik terbaik. Ya kan? Tingkat 1 di Provinsi Kalsel. Kami rombongan yang sudah dapat TK MTQ nomor 1 siap jadi imamnya bagilir. Jadi ada batahan bagiawan lagi. Ini imam sarang dikatok di rumah. Sekali bangun belum mandi saja. Imam sudah tahu aja ditugaskan jadi imam maka digarap. Umpama lah. Kada mau, itu kada mau. Ujar nang sugi pulang. Bro, apa-apa.
Ulun menggaji imamnya kena lawan Bilalnya apa? Imamnya ulun banyaknya membari, Bilalnya ada sebab Bilalnya bujang. Maaf lelah. Jar Bilalnya mana begawi di situ. Hanya mengangkat telinga aja sebelah. Dapat 750 sebulan. Ribu. Ujar imam bunda dapat 750 jiwa. Nah, sekali pada-padanya membuka amplop. Imam baikam data yang sepasir mengurus nikah kesan imam dan bila gokok aja tak ada pula aku nang meirit ulun gula kopinya aku kada pian mun didangan bepandel itulah kada berduit sekalinya bajual kopi ron gula ya jadi tak inom nek ujar haji meel pulang ulun ning anu banyu sekumpulnya itu nah ramai badar cuma apabila sekumpul banyu sekumpul sebuting jual lah seikung sebuting jual ni kada 5 membawa buah burik 4 ramainya lah jangan situ guru malam sana ya ini ulun memasakakan sop daging sop tulang ada mana jangan sikong malam Jumat kena ulun mengarakan rotenya jadi sebelum Jumat berbagi rote sebelum malam sana makan nasi ada tempat tugas masing-masing nang kaya itu perintah Islam wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dasarnya ilmu yang menimbulkan niat untuk membantu agama di masing-masing tugas dan gawiannya. Misinya aja lagi, tujuannya aja lagi untuk agama. Perbuatan yang salah itu ampihan sudah. Memang kita ini berataan AS. Tahukah AS? Bukan Amerika Serikat. Asalnya salah-salah. Itu asalnya salah-salah. Berataan aja asal itu salah. Ya kalau yang bagus-bagus bacaannya asalnya kenapa? A'udzubillah minasyaitanir rajim. Alah taib yurab. Baru mentangku lagi. Asalnya sekalinya bagus banget bacaan kayak maksir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, baiklah. Awalam yarau anna Allah bahkan ditulisannya ya nih. Daur jalannya. Asalnya salah juga, mau belajar mau bagus. Jadi kita ingat asal. Ingat di asal, insya Allah nangarang kapala batundok. Asalnya seorang bungul. Mun kali ingat di asalnya, ingat nang wajah ini sudah jadi ulama besar, pas iblis nikong sombong. Nang asalnya kada berduit, lalu sugih, ya Allah, zakatnya nyamannya nyawa, nak minta zakat, unda mencari duitnya halal haram, dah kumpulkan tawakal. Pada mau lagi dituduhkan hal yang dan zakatnya kada mau lagi,
Amun samunyaan ng pangusaha, na pangarannya teh bupati, ng pangusaha teh na pangarannya Udin. Nggak apa? Nah Kaadin. Nah ini samunyaan keluar 1/40 berapa persen? 2,5%. Ya Allah, laman 1 triliun berapa tak zakatnya dibagi 40? Ayo, 1 triliun itu berapa? Kalian tahu juga. M-nya berapa biji? Tuan? Nah, ada gampangan. Sampai berlima, sampai 1 triliun zakatnya tak. Kada gampang digambar. Diterima zakatnya oleh seseorang yang berhak, hanya pulang inya membagi. Kasan apa? Kasan madrasah misalnya. Ya Allah, takajud. Madrasah nang asalnya buruk sekalinya jadi bangunan nang napa jorong ini tenang bagus kenapa orangnya. Nah, panenen, ujar guru usup panenen, jangan usup. Nah iya, nah Pak Bupati ujar cara, nah permanen, guru usup ingat nenen rupanya. Nah ini di kameranya. Coba zakatnya tadi, nah 1 triliun bagi 40, pahamlah, 1/3-nya aja pulang gasan pembangunan agama, nang 2/3-nya gasan pula warga, nah susah. Setahun sekali aja, aduh saban tahun, tapi bergilir, kena nang sana pulang 10 hikung, kena niku pulang 10 hikung banyak Pak Masugi. Sekali sorong aja zakatnya 1/3 juga, insya Allah bangunan agama, masya Allah. Jangan masjid Martapura aja, 10 masjid di Martapura sikap aja tontongnya. Apalagi nang tadi tukang berataan begawi sorong, ujar nang bisi duit, kita nang mau upah tukang saban hari tukang dibagi duit. Kadang mintuna berapa borongannya Kang, jatuhkan borongannya 0,5 M. Ayo mbak begawi seminggu belayar tukangnya, duitnya habis. Kadang minta tak, ya nang bangkrut tak. Raminya begawi sampai itu. Maka dasar kayak itu perintah masing-masing aja lagi tugas merasa-rasakan sorong karena tugas di mana, nang karena tugas di imam ayo, nang tugas di bilal ayo, nang tugas di tikar ayo. Tikarnya ini bahan dijamur ya, kalau digulung, diurai, disedot, rami itu bang, sunyi aja. Berataan tak ada jangan diisap. Ini napa? Kesian, gulung, tikar, mangga. Napa lamun kadang-kadang menulahkan kopi? Dabau nah mencatok tikar kada. Balima orangnya dabau mau ngurangin apa? Dabu napa lamun kadang-kadang manukarakan nyot jangan apa tuh mesin Pak Isap itu. Ada juga nang membari yang sudah rusak. Nasib. Pada gampangan sampai bohong, jar pulang. Siapa pulang? Nih bila putih-putih pakaian. Kami saban minggu 2 kali kena menjalankan mesin mematikan nyamuk di sini.
bukan pegawai rumah sakit dan pegawai penerima kesehatan. Jalan mana mesinnya. Jadi kada lagi karena badara demam kada lagi. Apa itu? Kompor pulang meledak kompor bahas lagi ya. Turun mulai di lapangan situ mesin memati baju mesin motor mau pemadam kadang banyak apian pemadamnya rusak pemadamnya bagus bajunya habis sama ya kalah sama mengujar abah jam terlala ikamnya nak aja pada kalau ditangguh mana pala mana burit sama harus non burit sama gandanya jarjan terlala sama aja dah piang yang terjual mana kepala mana dahi sebab longor melawannya jangan terlala hendak kamari sakula wargaan silaturahim umaraminya lah datang kena hari pengajian sini suruh memadihin si Ino kada mau disuruh membor ke sini tahu tadi kada mau mulai di rumah kada mau capek ya. Aku ni apa ada terserah bos saja. Mengaran apa sesuruhan namanya. Jongos, ayo aja jongos pada depan. Yang penting di orang pembacaan hari Sabtu menyenangkan Allah Ta'ala, menyenangkan Allah Ta'ala, bertaubat dari segala dosa, jangan sampai mati membawa dosa. Itu siapa itu nasihatnya, itu ada masing-masingnya, ada jurisi utak berpikir. Merasa ada yang salah juga. Kalau ada kan memang salah paham. Jadi bagi Ino jadi kalau nak mencukupi muha. Kalau enggak balas nyawa nang hiri. Urang sugih hendak menambah kesugihan lagi. Tulak pada rumah membawa barang dagangannya, emas intan dan lain-lain. Diandap di atas tunggangan ontanya. Makanan, minuman, pakaian komplit. Obat di atas itu ada berjalan ya. Pas tengah hari musim panas di negeri Arab, di tengah hutan bulan pasir ada situ pohon kayu gondong. Kadang hawanya meneruskan perjalanan. Lalu singgah, begitu singgah belum sempat makan, belum sempat minum. Padahal banyu ada, besangu, makanan ada besangu. Mata kalah, baraba. Guring, bangun guring, tunggangannya hilang, lawan isi-isinya habis. Nangkai apa sakitnya hati. Sakit mana pula? Lalu inya nekat mencari tunggangannya itu ke hadapan sampai ke puncak. Artinya puncak itu kaulah puncak gunung. Kadada ke belakang sampai ke puncak gunung ada juga, ke kanan ke kiri itu juga. Lalu inya berniat baik aku berburit ke tempat pasar aku guring.
biar aku mati kelaparan daripada kesakitan hati lawan kauyuhan. Nang kemah parinya bulik tu berjalan, orang kelaparan, orang kehausan, lawan sakit hati, kada kau dibayang apa basalingkangan mangga dulu yo sampai ke tempat yang asal kaguring. Limbahnya kaguring bangun, datang tunggangannya, sakompletnya kada kurang napa-napa, ayah apa imungnya, gembiranya, kada kawawi tender gembirana. Maka Allah Ta'ala apabila kita mau ampih mengerja dosa, lebih-lebih lagi Tuhan gembira. Jadi mendak menggembirakan Tuhan, kejuaan sudah mengerja dosa. Tahu aja di dosa sudah masak, ada tahu di dosa, tahu aja berataan sudah. Tinggal ampihnya lagi, lawan orang masih aja lagi ya. Dan banyak-banyak baca astagfirullah 1000 kali, kada siang malam. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 1000. Lamun hikam toh mamasang unjun 1000 buting rasa kada diterima akal, lamun kada ada sebuting-buting iwak nang matok ya lah. Rasanya rasa kada diterima akal, lamun kada dipatok iwak 1000 masang unjun. Tuhan berjanji menerima taubat. Tuhan menerima taubat, apalagi silin bepada dalam Quran kaitan. Sekali aja membaca tapi Tuhan menerima sama lawan. Sekali aja kita mengucap utang ulun bebas akan dijawab oleh orang nang mau utangi. Adalah utang kita lagi. Seumuran kita tak utang lagi. Karena udah dibebaskan. Jadi sekali aja Tuhan menerima taubat kita, seumuran kada berdosa lagi. Apalagi rata-rata sebelum ulang astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 1000. Sambungi pulang sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad 1000. Siapa banyak berselawat orang Nabi, para banar duduk di higa Nabi kena hari kiamat. Jadi bawa banyakkan salawat aja. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kawa 10.000 kali kawa. Lamun Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa habibika sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nasbuhnya pun Allahumma shalli ala sayyidina salatan ya'tiqu bila qalbu qalbi wa yamutu bi yasir sayyidina yazul ghaib wa yanur bi ruh wa taw shahidu bi jami'i dhati wa mahabbul li wa habibna wa rafa'na hijab baini wa baina man ta'arafa insyaallah. Hendak baca 1000 bah tapacul gigi. Yalah baca sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad 1000 ya. Ada gampangan, maka satu salawat 10 raman. 1000 kali 10. Nang kasih sayang Tuhan Allah. Jangan Allah kasih sayang min Tuhan aja tak. Kasih sayang orang kita Masya Allah udah. Kamu jangan bercari lagi di sini. Ambil aja tuh di dalam kamar kota ada aja dolar min Tuhan aja sudah sayang. Mentekan min Tuhannya kada sayang. Nah, napa aku berutang lah nih kamu. Mukoi kan bapak daron aku lah jadi pikiran ada santai ini jadi pikiran dah. Ujas ini sebagai tolak ukur benar aja. Tandanya taubat diterima Tuhan, kadusah muntung berucap. Geretek hati aja sudah dikabulkan Tuhan.
Adat kita adalah muntung darau minta napa-napa belum aja kelihatan lagi hasilnya. Apalah mun dosa banyak banget bakuang. Nang paling berat benar kada merasa berdosa, itu nang paling berat. Penyakit nang paling berat merasa berdosa, merasa bersih, merasa suci, merasa ahli surga. Perasaan itu buruk benar. Ya kalau orang garing tak ada merasa penyakit di mapa. Pohol batuk. Ujar kawal bawa obat pang. Itu apa jadi batuk pemanis. Kada merasa tuh bang. Di mapa periksa mun kada merasa. Coba mun nya merasa lu periksa aja. Ngek up ngaranna. Ngek up. Nah bupati Puan. Nah cek up ujar bupati periksa semuanya. Masuk di dalam apa ngarannya itu? Masuk di dalam napa ngaran kapsul. Napa ngarannya itu apa yang kita periksa mulai kepala, itu kantong bulu, itu bang dada, parut. Napa ngarannya itu? Puan. Nah itu. Namanya model kayak itu bang, dan itu dipuntalakan ke awak kita, ya terdingin aja lagi. Kawan hendak melihat aku menjanguk di muara lawangnya aja, biru, karena gampang dingin benar. Ada petugasnya itu, memang orang situ juga sudah nyoba baju plastik, kada apa-apa. Humapannya kita makan laju benar putarnya nah pakalannya itu ingat dia apa nah bukan anu kada sekolah ahlinya sini pemeriksaan apa masak di Surabaya semua apa tak kada ingat apa namanya itu karena kita itu khawatir jangan-jangan gara-gara darah tinggi lalu ada kerusakan saraf di kepala. Nah, jadi diperiksa kita. Jangan-jangan gara-gara darah tinggi jantung kita misalnya ada gangguan. Sampai ada nang wah ini orang ketakutan antara jantung kalau bina ada tersumbat macam-macam. Wani 5 juta bayar memasang kateter ngarannya. Masukkan di sini nah pembuluh darah sampai ke jantung. Kali-kalikan di TV ada penyumbatan situ ada darah baku dan sebagainya. Hanya karena diobatinya lain pulang. Memasang kateternya itu mengetahui kalau betul ada anu aparnya penyumbatan jantung 5 juta rupiah. Lamunnya diobati ada nang obat. Nah operasi tahulah nang pintangan sumbatan tadi ditatak. Pembuluh darahnya itu ditatak dibuang lah namanya di situ buntu. Lalu pembuluh darah yang di batas kita ini ditatak disambungkan ke bujur tadi sambung. Model cacing itu disambung misalnya. Coba 50% berhasil, 50% mati. Munnya berhasil berapa? Sebutin M bayarannya semalia. Jadi anggota tubuh kita atau satu organ tubuh kita sehalus apapun larang benar harganya. Sesudah kita dapat penyakit di pintangan situ hanya tahu harganya. Kayak aku nih, harganya ginjal nang 2 larang. Sudah berapa tahun aku berobat, berapa duit banyak habis, belum baik aja lagi. Diponis pulang seumur hidup cuci darah.
2 kali seminggu, dan mungkin akan 3 kali seminggu, dan mungkin bisa saban hari. Ginjal bener aja, kada gampangan. Harganya itu kada gampangan. Namun orang kada sakit sama apanya, kada tahu di harganya diri. Apalagi harga iman dan Islam. Lamun kada Islam, kada beriman, langsung masuk neraka, ada keluar lagi. Kan rugi bener kah? Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha fatat abwabuha wa qala khazanatuha lam ya'tikum rusulun minkum yaqussun 'alaikum ayatin wa yunzirunakum liqa'amikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'ala ila qulu abwaab jahannam khaluna fiha bisa matwal mutakabbirin. Orang nang takabburna dah mendakui masuk neraka langsung kada keluar lagi. Hanya takabur sebiji aja. Apalagi takabur ada, ujub ada, sum'ah ada, hubbut tasaddur fil majalis ada, hubbul madah ada, su'udzan ada, pamarah ada, bakhil ada, tomak, sarakah, macam-macam lalu banyak betul. Kada sampat berobat penyakit hati, jangan berobat mengetahui penyakit dalam hati seorang aja belum lagi. Mengaji aja tapi lain kitabnya. Nang jurusan bubuhan penyakit hati itu kada dibaca. Jurusannya nang jurusan cagar jadi pangulu, jadi kodil kudot, macam-macam itu jurusan ke sana. Kada nang jurusan supaya mengatakan bi qalbin salim. Kitabnya. Namun kita sadar. Jadi sambil bagamat sudah bayar ini balik-alik ya pulang nang dipikir-pikirkan tentang masalah nang nih kekotoran yang di dalam hati kita seperti takabur tadi. Arti takabur kada mau menerima nang bujur, malah ada menyampaikan nang bujur di sarikrinya. Kita bulikilah 20 sifat nang wajib bagi Allah Ta'ala dan kita wajib percaya. Pertama, wujud. Amalannya ingat kepada Allah di dalam tiap apapun sesuatu. Maksudnya apabila melihat sesuatu ingat lawan yang menciptakannya. Mendengar sesuatu ingat lawan yang menciptakan yang didengar itu. Demikian yang dipakai, dimakan, diminum, dirasa. Demikianlah amalannya ini dengan ingatan. Jadi kita harus ada tafakkurnya itu. Lamunnya kada dijaga, lengah, munnya lengah, kada ta'amalakan untuk kesempurnaan ma'rifat sifat wujud. Adapun kidam, sekira sempurna ma'rifat, jangan lagi kita bersedih hati. Hendaklah bersyukur senantiasa kepada Allah. Sebab kidam itu Tuhan kada berpermulaan. Kita asalnya kada ada. Lalu nang mengadakan bukan orang barangan, nang menciptakan Allah. Karena Allah menciptakan kita imong, kita gembira. Lawan Allah nang menciptakan itu jangan lagi sakit hati, jangan lagi artinya sakit duka cita, apalagi nang ujar orang ini stres. Nang jadi stres itu kada ingat di kidam itu bang. Munnya mantap di kidam sini amalannya jangan sakit hati, kada lagi stres itu. Kada lagi. Jadi ilmu tauhid ini memang menguntungkan benar lawan kita. Idam bako Tuhan kekal, kita cagarnya mati. Lalu ampih mengarja dosa. Istighfar banyak lawan taubat. Amalannya bako.
Baita pulang kiam apa kamu? Ujur kita mbak mukhalafah lil hawadis. Tuhan menyalahi bagi segala yang baru. Amalannya banyak membaca tasbih. Nah, itu. Ikam tahukah dunia ini tanah 7 lapis. Andai kata nang 7 ini diurat mintuna salapis 2, 3, 4, 5, 6, 7 dijadikan salapis saja itu 7 berapa gonolnya sudah luasnya luar biasa lah. Lalu diandaplah ke langitnya 7 pulang dimintuakan, maka seakan-akan si bumi ini lawan langit tadi adalah utas diandap di atas gunung. Halus benar bumi lawan langit dan luas langit. Langit yang 7, bumi yang 7 diurai jadi satu, diandap di aras, ada di kursi, diandap di kursi, ada di kursi, ngarannya di atas ada kursi di atas langit. Sama aja seperti utas diandap di atas gunung, pucuk gunung. Daripada gananya kursi wasi'a kursiyus samawati wal ardo. Kalau mengandung bumi dan langit, si kursi itu wasi'a kursiyus samawati wal ardo. Kemudian bumi 7, langit 7, kursi tadi pulang dijadikan satu. Maka apa? Lebar benar dibuat pada dalam aras seperti kalingking diandap di atas pucuk gunung. Kebesarannya aras luar biasa. Lalu aras itu nang membawanya malaikat dengan kepala dijunjungnya 4 punco aras, situ sikong, nah dijunjungnya itu ibadatnya menjunjung aras Tuhan. Lamunnya kauyuhan sikong di lapasnya guguram, aras tadi gugur ke kursi gugur ke langit gugur ke bumi, mati yang jus-jus. Apa ikan? Ya. Apa saja malaikatnya, padahal malaikat itu makan kada, minum kada, guring kada. Bakal apa jadi kuat bang aja angkat itu hajin besotek morpen, maginnya kada tahu di morpen. Han kuat aja yang bawa itu. Apa amalannya? Nah, ini amalannya biar ada pembayaran lah pernya. Membaca subhanallah itu amalannya. Limbahnya mulai mengangkat subhanallah, tak angkat. Asalnya ada subhanallah juga. Ayo pang kegawaian ya kita. Kada awal bampa-bampa tangan-tangan peribahasanya. Mbaknya suruh baca subhanallah, maka rasanya itu hampul banget. Parasainya mereka tuh hampul aja. Mudahan aja bang, jangan dulak lah nang ba-4 ini. Munnya dulak 2 ikung jabuk dulak. Istirahatnya dulu ya, merengan langitnya. Baikkan. Tapi lamun sudah kena kiamat, hari ini belum lagi kiamat. Ditambah Tuhan pulang. Nang jadi dihangnya malaikat 2 pulang 4. Jadi berapa? 8. 8. Wa yahmilu 'arsya rabbika yauma idzin thamaniyah. Dalam Quran itu hari kiamat nang membawanya si aras Tuhan itu 8. Wah ini 4 saja. Amalannya subhanallah. Jadi mun kita banyak baca subhanallah dengan ikhlas, maka sabar kita kuat, ridho kita kuat, syukur kita kuat, qanaah kuat, dan segala-galanya kuat. Menahan marah kuat.
Mun orang kurang membaca subhanallah, panyarikan benar ada kawamanahan marah. Nah, di mampah menjunjung, lamun sorongnya sudah sakit kepalanya ibak lawan bisul, mampah menjunjung, ada kawanannya, ya jadi istilah rubinian kah, guru ya, tolong nasihat ulun aja. Napa aja kepala ulun ibak lawan samut terangga. Sekalinya kebanyakan urusan pikiran jadi model besamut kepala. Jadi jar guru sekiranya nyaman sarangnya aja dibuangi. Sarang samutnya itu dibuangi hilangannya. Ada lagi ya. Sarangnya masih ada aja lagi. Tetap nyamuk samutnya nih tak bakar awal. Migot di kepala. Tasbihlah qiyamuhu binafsih. Allah berdiri sendirinya, maksudnya Tuhan sugih dan kada bahagia. Itu qiyamuhu binafsih. Kalau kena berdiri sendirinya jar, jadi Tuhan itu jar kada ditingkuti. Model kayak anak berdiri serongan. Cucu kok tidak bisa berjalan sendiri ya. Kada minggu bang berdiri sendirinya itu sugih kada bahagia. Dalilnya innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Macam apa kita mun bisi Tuhan tak saling sugihan dan sidin sugihnya dok ada gasan sidin. Ini ingat-ingatlah kasugihan sidin itu gasan kita bukan gasan sidin. Maka itu Allah Ta'ala. Lalu amalannya setiap apapun yang kita perlukan bapadah meminta lawan Tuhan. Bapadah meminta lawan Tuhan. Nyasidin yang bisi ilmu, duit, pangkat, sidin kerunung bisi. Minta lawan sidin. Lamun minta ka lain, nang lain unda gim kada maju dinya. Jadi lamun kita bisi Tuhan tala minta ka lain, luput gawian sudah. Nang aran kieu mohon itu kada kaamalakan lalu kada sempurna ma'rifatnya. Sudah dikisahkan kalau Nabi Musa sakit gigi. Ya Allah, ulun sakit gigi. Ujar orang kampung sakit gigi, sakit pada beranak, ya kelak. Sakit beranak satu mata aja banyak keluar anak karena 40 hari cari ulang. Punggur-punggurnya. Sakit gigi ya Allah. Ada kau makan minum guring, ada kau orang mau pandarnya diiga. Menyembur lawan Banyuwangi. Sakit gigi dari sakit badan depan. Jadi jatuhan Musa sakit gigi kenyawa inggih. Tuna umpai kakek bahasa kita sini dicabut lalu akarnya itu di mamah-mamahakan di bintangan gigi nang sakit kada inggih turuna ambil umpai kakek di balasi. Lalu nang bintangan akarnya dari di mama akan baik Tuhan yang menyembuhkan. Lawas sakit pulang gigi, anak tak bisa bubulik kayak gini bubulik bisa. Apalagi nang minum es pulang, tak bulik pulang namanya. Es dikinum, renyot pulang. Kacang kali makan giginya udah berlubang renyot. Ingat Nabi Musa semalam aku sakit gigi dikunyah lawan kumpai teke baik
Mengingat akan itu aja, ambil pulpennya, andak di sini mama, bapangan, sakit, lu lapor ya Allah, samalam baik, nang gue ini bertambah sakitnya, puja Tuhan nang samalam lapor, nang ini kata, itu tak sudah kesalahan jiwa itu, dia mau melapor lawan Tuhan. Jika sakit pada pinggang kayak aku lah, selawas nang kada mau bekamih ini, lalu ditarik anu banyu nang di awak seminggu 2 kali itu lah kemes lawan Senayan ditarik. Ajaib juga lah. Kalau Senayan Selasa Arba 2 hari lah. Kemes kan cuci bulan. Nang 2 hari ini banyu di awak aku ikan tahu lah asal 65 jadi 72 berapa? 72 potong 65. Hah? 7 kan? Nah 2 hari maka 7 liter. Padahal minum banyunya 2 cangkir aja sehari semalam. Di mana banyak itu? Sekalinya ginjal gitu, sudah mati, kedua-duanya mati, ginjalnya lalu kan bagus lagi, udah rusak sudah keduanya apa lagi? Jadi buang Elon Musk 7. Ujar dokter, hendak minum obat, minum banyak. Lamun makan nasi sup jangan lagi minum banyu nang di sup itu sudah ada aja banyak supaya jangan banyak ketuyuk banyu di awal. Lamun sup jadinya kada bebanyu kau aja minum banyak sedikit-dikit untuk makan dan ya puasa geli adalah sup kada bebanyu asal gali juga puasa gagainya dokter kalau lah dokternya kada tahu bang matinya ada sup kali ini. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل مرض وداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.